assiste. Não me não me ponha com menha. Pono não é no na conyumba, mas uma vez tem tu na mbura chikala. Era o que era 25 anos, como menina era o que era 25 anos. Por não era o que era 25 anos. Por não na chikala, é. Mas alguma fichane. Mas alguma fichane. I'm going home. Don't worry. Why you busy? You're fucked up. You use the fucking road and then you're walking like that. You fucking stupid ass boy. Don't care about that. What's wrong with fucking you? Fucking, it's a duty of care. I'll fucking kick you, okay? No, don't do that. Fucking kick you. It's a fucking duty of care. You owe us a duty of care. Do you know that? I use my fucking money. Fucking money. Do you even, why can you get on a taxi if you're using your fucking money to fucking get drunk because like that? Because you're drunk. Fucking get it. I use your motherfucking money. Why you care about that? Free alcohol, como é Rwanda, menino africano aí? Como é que não é Rwanda africano? Mãe, mãe, não, mãe, mãe, acabou. Eu uso meu fucking money. Vai a chikala, mas por aí a choca pa. I don't care. Choca pa, mãe, this is my shop here. Can you get off? Alright. Oh, I don't care. Don't even know. Ndara chimenye licho mpo miss ya ba chikona zero eh arewa kasanga icho. Icho, get out of here, you devil.